oto Peio setimu eto lumai feiluai faaso amaya tofusi ai efia ai oh lofinangano ia oh sabaliai Tato ao batu tolanga patri moia pe ona yai le nei tai ao moni lava mafa maoni au afionga ia matu wo yai olo ia to e upoleo o e te limata iteina te toma tawina te fafanga ina o matu wanganga a o e ole tu ole nganga lava lea o lau fina ngalo foi le i o mātou wola lava i lau upu wa o nganga i e ola ai o mātou tangata ma o mātou nganga. Pa manuia lau fio ni nei chai au. I alu mana lu lava fina ngalo. E wha benana tō fasil taua wha le nganga o e nganga pa i ai ni nei chai au. Nā tia le tangata ai e wha benana na angi ngia pēr le fua o le manu malo e ala i a Keriso Yesu and all the saints will say Tatu lala mai kai ole famua male viinga e fa foi pe i le tua ia lava na te faia pe le mesi siri tatu te oli mo tatu fi ma fan fo i le tula ia tu le nei chai ao i le langona fa ngai tia le nei fo i avanoa i le nei chai ao o te whaafitai i le tua ai maise o se whaafitoa i mātua o le whale i whono i tala no atu i ai ulai i tausanga ni tēnei mauai ni nei avanoa a usau i le whale ni nei o le iai lo tamā o te whaatamā i ai Amen. Ya, tena ne foi le saufa inga sunga nei. Sunga suite tai me felo tusi la to lau. Ya, vi ia le tua. Alol fa lo to ile tua ile fa ingo fie fo. Ese nei un atu pulanga me nei lo langi o tato iai. E wa fe la fi lava me uma. Amen. When ka fo ngo ka ko lo le me mongi ma le me ka fa aliali ma le me fa folinga amen am va malo tai fo lo to pa benana lango ina pe ma tu pe tu sunga ya le uli ma le tu ya eloi pa tai lo pumoni lava ele fa pe ngo ma ko nga ma le lo pumoni lava o nei lava na tafe a toi le vai
Le o ia le tele o worship center le nei au kilani. Amen. Ile fa pela ka o se ngoses. Alo to lo toa ma lo to fa penana tu ma ba ile ba mau to vai. La lava tafe to ile. Angala fionga le tu me le manongi le ola e o tuai le ola is. Amen. Po fe ala ba. Ma to te yai ma e o a o mai. Ya ya le fale ka o ma ko ulu ya. Amen. After yat ya tu suka tena le fo to fretua no fo yalo. Ya tel tonu o mi vaiane ya nisi o to walo ya kia. Ya fa tai le tua. Tai o ya yo lato loto e lango ai ya te to. Yo lo pula vai ale le ya na wa i tam. E po via la vai alwai. E mana tua lava le tua ma o tau ma tua e fa tai tua i nei ava noa ya o se upu mai le tua mo tātou uma lava nei tau la su ya tātou tuspa ia fa ngā se au tusi na mai talo fa kua a kel fong fo i lisi mo iai yo fai kau lau Facebook ya fai kau mako upo le tua amene. Hallelujah. O le whalinga o lona mata upo e tolu. E tonu foi o nei tusi ua whapenao na. Awa o ina ma. Tō matau ina ai tātou uma lava. E au una le tua e mese foi le nei foi loto i whale. O le mata whai oi lava lea ale sunga ia le uli e mese foi. E te longa foi ua. Atu lasi foi. Foi ai foi lau whaitau ma lau sirsila. Ai o le mata upo tolu lava ia fai upu. Sful fasa yo o sful maleono. Whalinga o lona mata upu tolu, sful fa, sful lima, sful ono, o le atato fai tau whaatasi. Malava iai. A fai o maua sa no mai amene. Tato fai tau ia. Ia e tusi fo i le angelu o le kale sia o i lato kaia. Mene ua fai mai ai le amene. O le moli maumoni, ma le wha maoni, o le amatanga. Wa o loa o ngā luenga, e te le maalili, e te le vevela foi. O te loto ina ia e maalili, pe vevela, o le nei, wa e wha le onga lua, e te le maalili, e te le vevela foi. O le mea lea, o te luai atuai, ia te oe ai lo ngutu. Amen. Amen. Se asa fo i kako whaalongolongo fo i winga male fatu o le tua e ona le upu le nei. Amen. A mai le whai upa suru lima masifun mo le ono. Wa u loa u ngā luenga e te le maalili e te le vevela fo. O te loto ina ia e maalili pe eke vevela. Amene. Ioe. A mai leo le whai upu la. Mai e te le maalili e te le vevela fo i. O le mea lea o te luai atuai ia te oe i lo ngutu. Amene. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out. Amen. Notice the word, spit you out. Amen. O le atua lea ua whetalai le tae au le. Mai le tua au te loto ina ia e vevela, au te loto fo ia e malili. Au te le mga au e ke whaale o ngolua mai. Amene. Ngā kula lava leo lo ia i le lalolangi i le kako ke iai. Ai maise ai ko kongo o e o ta ua whalau fo wina. Le au kerisiano. E o lava fo i lau whai ngā ruenga. Whai au, amene. Mai le kua malanga fe au ngai kai au. Lo watali I malo wa fine. O te mana o ia te oe e te maalili. O ke mga o ai vevela ia e makwa vevela. Amene. Ai maalili makwa maalili mai. Amene. Ai o ke le whakanga inga lava oe e ke whaalonga lua mai pe ke sa wha I lunga le au pa. Amene. Pa le la fa kula kala le ya ke o fekala inga le tua. Ai fa le ngolua. Amene. O loi unga o ke luai aku oi. Amene.
Kung ele mang yele upo le luai, amen. Yo, ya se suka ko e fa penganga. Mga o fa penganga mo se kau I fa pe. Yo. Nei foi atunu male nei soi fuanga ka ko ki a luai vale ka nga I shopping center po. Amen. Or ka ku le fia ia. Amen. Hanga fainga ka ko kalia. Yo, o le wasi kia soi fuanga mal me o ka ko ia. Ya se ko fia la kala ka nga ka hangu vale. Amen. Ai ta tolu ni ta mangele família tua o ke manga o ia e maalili o ke manga o foi ia e vevela. Ai o ke le manga o e ke fa leongo lua mai. Amen. Ia fa ka lo fa le kanga kanga yo o ka e mafanga alo ia ke longa nga wa mauku ale me nga wa e longa ke yai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ole me fia fa mana tu ya ti o ma o ne chai. Ke lo le tua le ta tu te o na ma le tua le o ku spa ia. Mai o ia o le tua o le alofa la vai. Amen. Mai o ia foi o le tua e pa ia. Pele o feka la ia fa kongo le kua e fanga nga isa ia o ko pa ia langa o au e pa ia lava. Amen. Le ngaka o ia e pa ia ai fa mai o ia o le atua o ana nafi o le so e o lava I le fa vau lava. Hallelujah. Mai o ia o le atua e le fai foi fi naunga pe fai tala noanga pe. He's not a God that have a counsel with human being or people. Ele fai fea ngainga, ele o ia foi o le tua fa mai e ale tu, lava lana pule. Amen. Once he says yes, it's a yes. Once he says no, it's a no. Amen. On makau kia lea male o attributes o le kua ka ko ke fa penganga fa me melo ai. Yo, au te mana o lava ia te oi. Ai ase si me ke mga kuai le kua le o whekalai ngi kai au ele mga o ia o e maa u ka ke wha longo. O winga I o le atua le. O le atua e alofa. Amene. E alofa muti vale. Amen. O ia foi na wha ingo ina o e maa u vaiane. Sa ma whai ngā. O oe o lona I o I mata. Hallelujah. E makau kia. Ai, mai foi la ka kau pikola au. Le tua le kako ke mai waka vale ai kako le langi. Amen. Ina o tatou fa ola ina matalia Yesu ave mali ma fa fa mai le langi wale. Lale wo poko ala lo ko vale. Amen. Le tua le te vale alofa I ai. Yo. O le tua foi le o le ke fa penga nga e ala usu mai I tai hao ma. E kuri maka inga le aso sa. Amen. Ke sawa se I lua mafuka. Maloa tua. Amen. Ke sawa se I whapenganga momoli aku o foi a lofa vale I le tua. Ke mga oa I wha leo aku I le kua lea lo ou la ngona. Ioi. Wha ali aku ia ke ia le winga o lo kanga ka fau. Ioi. Pea na saunu ai le sunga I sui te ka I le chai au. Le tua le tātou te whapenal au nei. Ai, pau ale nei. Toi whape atu le whailaunga. O le tua le ua whetalai. Ai, vevela, ia makua vevela. Amene. Ai, malili, ia makua I malili. Ai, o ke le mga o aia ke oe, ke kaunga mosua. Oi, ke whaaleongo lua mai. Amene. Eoi. O le winga le o le tua le tātou te o nei. O le kare sia la te kaia. O lo iei ni moli mau mani wha mau ngai whape. O le kare sia le nei. O se e kare sia e makua I whape nganga mau ku, mau mea, mau oa, ke le kupe, ke le kamau a inga. Amele. Te le manui o lo iei la upopoko, o lo iei ka ngaka I piko sili o ka ua. I ko kongo le kare sia le. Lai masame makiwai le kare sia. Lei ma se me va penga o nga vole le fememe ai vai e fia ma fa fangi ka uma la I ko kongo le ka le singa I la te kai
Wa ave ila. Ai, wa manua se fa matalanga fa pea. O lo iai le fa fitauli tu tonu lava I kokongo le kale sia le. Io. Mai ki nganga le lei ma kokoa ma mangui o fe lafi me umala. Ai e fa fe ngai lava le kale sia le ma le fa fe kauli kele lo. O le fa fe kauli le kongo le kale sia le. E fa asua lua le suavai. Pambai wa fia miliong ma biliong o kupe u fa penganga fa ngai fa penganga kau ma fa yai e fa le lei le suavai. O moli mau foi fa mai sau ma le suavai pe fia fe mai la e kafe mai ai. E kafe mai le suavai o ma ngai le mangingo ma lu ko fa penganga. Ai o mai lo ko kongo le ai le a. E liu sua a me le fa sua lua longa mangongi vaiang. Fa fika uli ke le lea. Le mangongi fa iunga le moli mau pe o mai ngai vai kan. Yo. Pe mai tong mai o le kale sia e manuia ale fa mai le kuspaya. Wa ulo nga luang. Yo. Moli mau le nganga o le kua. Ale fa fika uli le ko kongu o le kale sia. E fa sua lua me uma lava. Yo foi fu au no kangaka amele. Ya iska kom fast peace le maya la ko le fa penga mo mosi ele au sa mo le mele o fa tu vai. Fa tu vai tu. Yo o le fa ina kele foi le o lo fa fengai ma le kele o kelsian. Yo ya wa masani foi ngana. O lo le aso sa ya praise the Lord. We give you the glory. Amen. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Ya o la so ngofua kau ya. Kwa I esa le nganga. E ke mo kwa ke I wa fa pe so. Fa pe ai fa pe la ko inga. Amele. Ke ya va pe ui. Fe le kua ka ye le mafukanga ali ai. Anga winga nga. O le nga kula nga le fa pe nga. O sila fia le tua. E kakaua o kolosi le lainga. Amele. We are the cold or be hot. Ale me fa Afrika ia vai ange fo. O le kalia o le kua me o mai lu. Amele. O le malulu male vevela. Amele. Longa winga aku se kala fa le fa fingo fa pe mele kua e mo kwa malulu mai e mo kwa fa pe nganga malulu mai. Amele. Ia e vevela fo e mo pe nganga kwa vevela mai. Amele. Fa kanga uma le kua me e lua. Yo akako loko aku ya ke ia ai fa le nganga mo kwa fa le nganga amele ai fa le kingo mo kwa kiki fa solo akol poltino hallelujah ai fa mele kwa ai aua lava ni e fa so lua mai ya ke amen ona nga kula le ole ka ku ke ia ile soifuanga le o le vaanga na tolu, fa mai leo le tua. Ia e vevela, pe e ke maruru. Ke lor soi fuanga nei tātou te iai. E ia fōlinga kingo mai o menge lua o le maruru ma le vevela. Amen. Ia, ewa, a maka fōinga ke aku le maruru yang kako whenga ingi makako. Amen. Ua fiu fo e whaikanga po la alko inga wha mimingi vai ane. Amene. Ai o le malulu ai o le malulu. Amene. Kau ke whaikio fo ia le malulu. A fofuanga le tua e ai le au ngā le malulu. Amene. E ai meo le malulu e vape ngā mo le soifuanga le ngaka i le ngā kula o mea mo kulanga i ai le environment mea pe ngā. Whakanga e le tua. Kako masangi fo le soifuanga nei. Ke le lope pe yesi ainga le se pusaisa. Ai longa e kofu maka como pusaisa. Amen. Fa mo pusaisa ia malulu. A malulu pusaisa aku ia me. Amen. Mo lava e sustain pe mauku lava air conditions o me lai kongol. Me nganku e me ai kongol pusaisa. Ina ia fa ku mawinga o lako winga. Amen. Ina ia fa pe nganga malo pele paka. Amen.
wa o samba aku fa le paka fa fo ya amene ya ke la ku ingu paka amene ya ala winga le me ya o malulu le se fo I winga lo loto le malulu e ngake mafia on preserve ka fe ofia amene yeah preserve food or things from decay kasi le ka fa yo ikele o le malulu ngake ka ofia the quality a measure of falling o mea pe le ma moi po le mo amene ele fa pe ku le mo ko le pusa isa malulu a ke la ku fa pe le se ke mo o liu a fo le pusi mai pe amen pe fe hallelujah le ai o condition la nga ku nga ye le me ko le malulu amene o condition fo nga ke expecting ke la ku o mai fa la fa pe nga pe vo la le malu o le vela o le tulang fo ye le vela ya ka ko ke mo mi fo le vela wa fo ile fo ka ma fa ya me o me ya nga fo le amen e fo il kulanga po ang ya me ka ko sa mo a sung la pisi mang me fa pe nga amen ka ko ke mo mi le vela sung wa nga ya fa pe nga le nga ka nga maui lalo amen o ke le yo la nga le me the reality of things and their consequences. Amen. Coal is for preserved, maintaining the taste and the quality, change of the look and the visibility. Pero tulangan na tato te fa pe nga o nga ba ai ma le nga ngi me wa fa ye le tu amen. Fa pe nga foi la I so fu quel sian amen. Au ai nga vevela quel sian ke fiu ko ka fiu amen. O la ya le me fai amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Papengang le vela. Langa o me wa ko le nga fa mangwi ai le tua ya te. To foi me ala tala foi le. I tato mafutanga ile. Afrika ile va ile tua. Ile ngei vai malulu, ma ngei vai vela. Amen se vaiang. Lenga kafe aku ya pe ma o tau e longa lua pe ya nga fa solo ka le o se ka o fo ya ma ko yo nga lu nga fo ya ili fa pe ka u ili se puma ya la nga le ya le tu ai ka ke la ngonga nga o nga le sa o me nga ama ka mai ya nga ka ile nga nga le tu le upo le tu le to mtau ya a o ko fo ku ya ko mul pang amen yo Peila o le vaile o le kafe a fape. Amene. Yo, kafe kwa ngai le metro. Wa ya wa ka wa nga sa ka o le metro. Yo, ya. Amakanga ya nga ko lua le nga fu fa. La li. Le la va kafe le vaile. Fia ku le wa kafe ku ye. Amene. Asia, la nga la malu le vai. Le la vai vela. Amene. E ya ngai me foi le ko ulu kai kasi ngai me fa le on fia amene ai fa kai ya ki o ko fa kai ya o ko lo ko ma lo ku vaiang ku ska ku ka ma kai kai ma ne ele se va pe se luatu pole a ka ku ma ko vaing ile ma mao ma ya ko foi lo ku nga kai vaiang yo sa ka umake la foi po le ka ulmanga o soifuanga ma le bala wina ele tu le ai o le ala vai la ngona le malu o le vai le ka fa ku amen o ngo ye ko mongi o le ku amen yo o ye u tamama tina mausa mtu fafin le ala vai la ngona ya va le to e lu ka winga foi la va le soifuanga ma le ngaluenga ile fa pe foi malu uma me you know pe foi ona ya ile nei so fuang ai fa fetai o mangaku la ka ngak fa be ya e sili lava a faia o specific mai de se kala ile kua o ke le manga o ya ke o e ku lunga pe ke fa lu e lunga se au pa amen o wingo ka mai ki pa fa lu e lunga la pa ya ke me fa pe si vai amen ki lo ala ye po fel me la ile me nga ya a pe nga vai ya ke me ale va Hallelujah. Nga umar ke lo ke siang olenge. Ai ke me ya fa pe. Ai ke me ya fa pe nga.
E leila pa keme, foi lele. Ai oso le leila. Ai apa ka ku, foi lele kwa oila lo. Amele. Ole fa inkanga, so ifuanga le tatu te. Afa mai le tua. You either cold or you hot or you warm. Because I'm not going to expect you to come to me lukewarm. Amen. Ele mai ele no lukewarm. Amen. Afa ko je sia ke hey, talo fa lukewarm. Al sa ko inga lukewarm. Amen. It's not nice. Amen. Afaila ilo lava filangalo o lava ia o ia your own personal opinion. You don't like to be called lukewarm. You know the consequence. I mean, you know what to do. Be cold or be hot. Amele. Afaya mkwa fire mole kuwa. Amele. Amkwa malulu malili mole nganga le tua. Hallelujah. Ale ua fa pe nganga mangingo lava le kuspa ia. Yo. Pe anga folele share. Le kale sia le lakto kai. Ya, ele fa pe ngala mangele. Amene. But this boy not like that. This boy is getting better. This boy is getting fat. O bakuan kama amele. Ya fa pe na no to tatu tau ma fai ka ko ke. Kaofi. Amen. Kaofi le mele o ma ile ku e ka ko. E mo ka ko finga. Yo, e mo ka kako kukui kua o kako kai. Amen. Yo. Ya me se foi le ngate nga o le leadership. Amen. Yo kako support for kako leadership. Amen. Ile fa pe foi leadership nga ko uru mai lang vai ang sunga. Amen. Ai sa pe nga foi nga la ko maluluinga, vela sia. Amen. Let us continue to trust him and pray to God. Amen. Mo la ko. Wakau ke fiu akalo le ku ave. Amen. No. He's been appointed so far from God to be here. Hallelujah. Aku fiu akau kule yak sko inga. Mai le ku. I am the boss. Ko ikiki ave vela leila kamala yo. Hallelujah. Nga ia kako fai keke ai. Awangi ia kako kango. Fa merkala le kua. E sili ale pa u lo pa u lungol ba. Amen. Wa lo lama mafa ia ke mai ke fole ke fo ai. Amen. Ai apa u le ma ke le lo anga pe la mafa po la ke le la sau. Le nganga le kua mal. Amen. Apa u le ma nga lunga oi. Ia ke le lo pe 4 kilo me la sau yo. Amen. Ole ia kako pape nga kako ku pe fakas aku ku pe fakas a wau pe le talo lesi moles me se lava ia le uli me lo men o ko pape nga mai ka winga ia ele o ko vai ange foi lo la so ele o ko la iki fo. Amen. Sometimes they feel so tired and we are only human beings. Al silsilaku mava yaku foi lele o papenga ko sa fa me pe vai ka ko finga o pe fa lo ko kele foi ai lau fa lo ko kele foi ai lau o foi ang mangui o ko ia lau e vai esa sa o mai la o ang vevela o ang malulu o ia lau. Amele la ka kele ko vai ko fa pe o sa fa mai fa pe o si ile si ai ko so le si pe. Amen. Ele nga fo la fainga lo nga o ye nge be fo nga alu wayale fo le ke siango les ke a ko visila ka fa mai ai humba al me fa kai o fa ke fa mai ai fumpa. Mai le original pese o le sumpa ala o ngofo pa fumba. Glory. E o ko pese ale va ku ko le kiole mo pe.
Ai le mga ora ke fia ai ai. Ya ko anga malo ai mil balulu. Amen. Ko anga vevela mai. Amen. Yo, mo mia foi makongi kai ngai me vevela. Yo. A mako sanga mali ko wa mio. Amen. Mai ngai me vevela kai mi fa mole. Ya mako foi. E kau mako fa kai le ko. Onga o ko. Amen. Yo la mako me fai ba be ba kwa la ko ke. Praise the Lord. God is good. Ai ia le tua. Ke mga kuho i o se fina ngalo leo le tua mo kako. Masana upu mo kako. Kako ka ke kaliea pia fo ole attribute fo yo se kako kai ka. E aka ai ingia o se kai. E ke le roa ua pakalo au kafa alai. Aka kwa abele. Ya, fa maku kua mai le ka komre. Ole talo yang le lei pele tua. Yo nei foi vai tau ma ya ua. Ke le foi ka ko ngaluanga ngi au kilangi ma, you know, piwa. Ese foi aka malako ori a. E ke fiwa kau fa sa kau fa malulu aku le si aga mbebe velala. A ke lo winga le upule spit lai ko ngol dictionary. Ama yo le me ke lo a kong vil po vai angel so fa le lim. A kong vil po e ko lo me ko amen. Me ko ngka spit. Pa pe o aso ya ka spit ayo ole nga ola kaf mai po ale. Like the spit means or the straight iron or whatever. Olai foi exulu ye ile pa po le mamo. Amen. Longa winga e fa ku so foi upo le tu. E que família ko I will spit you out. Amen. Ya fo lo langa ko ke lo ko ke le vai foi nga ma ko ma ka mo ye ulo ka pa nga ulo ka pa nga fa vai pola. E ke le pero fa kula ma e ke le mga o ke kilo ya pe ke mga o ke o ya. It's not nice. But if God did said that, he meant it. Acha. Ele fa pe espito ele ko fa pe ole fi le ko ya. E ole lofo le tua ya to e ma. Wa mai la mal sa tonga wa mai le filinga wa mai le lona nganga pai. Ta tu te fili ya. Ya mana tu se pule mai le tua le ja. O ya foi ta tu te liefa ya. Ai wa e makua fo. Ma fa wa o le wingo le upo le tua mal fetalinga le tua. Ma yo ke le manga o ya ke oe e ke fa le ngolu. Ele kau fam singa ko foi po la lo wingo lo fa lo ngolu ngai ke soi fu ma e ola ai ma ka ya o ngai amen. E o e lava ya te o e lau fa Italia. Amen. E te wi ina yo penana ngale le tua. Penana to mata wi ati na ina fa kasika ko ela ila na. Ma ya fa manuia ti le tua ya mangele ma. Tatu tamba ya le uli ma eloi. Look forward for it vai as forward. Tona mo se filo inga ile to fo. Ya a tele sa pati mo le vi inga le tua le tau. A tatu tu like mai ko fai wino tatu. Let there be glory and honor to Jesus. Hallelujah. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and honor.
Ai ai le mamalu le paia le viinga mamalu paia ya Yesu mamalu e paia mamalu e paia Yesu Kalisia o langona na mar tau tinonga moni na ko mai lo tangata vayan awaina tati atu yate oi tel tolu lava o le atua lava le tatu te o e lofa lava ya oi ma kukusa lava le alofa le atua i nei New Zealand le meko ke ma me vo la ma ko ke au mo ye ma ke lo le upu ese lo fie le upu fo le ngo wa ka lu ngi va so ngo fa manguia mo le upu le ka prosperity sa fa fanga lo ma fa mo lo ka ngaka pole le ngaka TV a o se fai la nga mai prosperity mo le o le la amen o kupe me ki ngo mai o fale o ka vale but really mai le nga le tu prosperity means acknowledging amen the truth of God's word. If we acknowledge the truth, male ako ko le upo le tua, wa e mau amen. Langa le wai ko uma le upo le ku le me ki mga ai mal me ke mga ai. Ai fia pa penganga mo se ngalu ngale le, ai fia poko pa fia kamai amen. This is God's prosperity for you and for me. We don't have to strive. Kau kele kau maulu solo vange amen. This is the real prosperity for all God's believers. Amen. So God wants us to acknowledge the truth and the power of His word. The truth and the power of God's word. This is our prosperity. E ke fiua o koe mawhawhau le whape, sole. Le ki awha mai le kua. O la lau ngai ke maua i le lalangi umae. Amele. Wa ala finga unga lalangi le ngai. Kau ka ua male maluali I male a. But that's not what God meant. We need to acknowledge the truth. E fu amai le tu le moni ola na upu mo e ma amen. E fu la ka o ni ngai va so ka ma fo se e ma kwa e sa o le kwa amen. Le fu la o ka yala ya o ngai ka ya. E ka ka wa ngo o sa vali le mo le amen. Le ka kau le nga vale amen. La ngai lo fa le kwa ya ke o amen. Lo fa fo le kwa ya ka ko u mala. Bawal meng alfa ayaw kakulu makakova. Let there be glory and honor and praise. Si ayaw wow ya kaya malanganga faftay. Glory and honor to Jesus. Glory. Ai le mamalu le paia le viinga mamalu le paia ya Yesu mamalu le paia
tasi o tātou ao. Sidi au tūle o lo mātou iai la loifo na nei malu. Wa o ina lava I mātou. O lava e te lewa e lua ina lo vi inga po lo mamalu I sistangata. Ale pale li foi lea na e whingaloa I mātou. Peo na iai mane nei tai au. Ia mātou loa lava o na toi whafo I le vi inga. Wau whapena le tua o na tau masua sua. Au whamanianga I o la lato soifua ma le mātou o langa. Ioi. O lava o lo e whapena na lima te ina. O lava o lo e whamalo se au ina. Ia e whaptai ni tai au o mau foi le hawano o mātou whalongo mai ei mai ate oi. Le lava ua e totole ndi o le tua oi. E ke le manga o lava iai mako ke o au kango pe. Le ai, o la upu foi o ia lava foi o le pelu e tau whamai. E le foi fua foi la upu lo mātou tua. Lui tau ina ai mātou malava mai e ai mātou tua se o stoi tangata. Tau tala foi le tua I lau whamanianga I nei mangele. Ioi. E lava mātou te o I ai po whele me mātou te tāme milo ai. Me lava foi le Israelu la tou. Fai mātou te foi mai. Ia o mātou foi mai lava. Masa mea ai whaaleanganga I manuia ai mātou. Tau te lai o manuia le tua. Mai se lava ia le uli ma e loi lo mātou. Na o e lava o lo e sila fia lo lau whale ma lo lau fafu. Lo lumanai ma le tua na. Ia ngalelei o mātou mātua. Whafualoa soifua lau whaunga I lunga I lau au auna lo mātou tama. Sanga wha au pena ina pea. Pena le tua futului le soifua ma le malos. Pena fo I le leadership lo mātou atua. Ia I le whi mala mai. Ia I le whi alfani. Ia mesi foi wharitua ma le whautua. Ma le lei foi tupulanga whaia e le tua o le kale sia nei. Ioi. Tau mawhai lava le lalolangi e whapenganga, whasaolo ma whapenganga. Ia aua mausali la mātou tali I ate oi. Anga leo makua e wha mangaku ia I mākou. Ke le mga oa ia I mākou ke wha leo ngolua. Ioi. Mātou tau tinonga le nefiafi. Ia tau ia ina I alu ma le mana lau lava whiranga. Lau upu fola I le fiafi. Ia. Ia le teimi o ena I whetalai le foifua. Ia le keime whapenganga fua mai ai. Ia lato soi fua ma le mātou wala. Whaftai tele I nei awanoa. Anga le leifo I le nei vai aso ma tau lumanga ia mese fuanga le tua la wakale sia ainga tai tuatas. Ma manuia fo inisi fofo mai lo mātou tua. Ia alma le mana lo lava finangalo le nei aso. Ala vi inga e au lava lea nei. E o le whabavau lava. Ala langa le whanau o le tua. Amen. Si mai lo au tasi lua tolu. Simami.